huna wewe, huna cha kujivunia, huna ndugu, huna wewe cha kulingia, huna hata upage poda, upage pia toni, uso umekata, maana uzee unakuja. Wende kwa Bwana Yesu, naye atakuokoa, utafanyika mwana, mwisho upate cha kulinga. Ndani ya Yesu ndio tuna vyote. Ndugu zangu, siku ya leo nitafuta kusema neno moja kwa wababa wala waume na wanawake wala maisha ya ndoa kidogo. Mtanichukulia sana baba zangu, bandugu yangu, bakaka yangu, mama yangu, mnichukulie, lakini niko mwinjilisti na roho inanituma kusema hili jambo. Sababu Mungu anajua mioyo, anajua watu wake. Na kuna watu wengi ambao wanajitia katika maisha ya kujivuna. Unajivuna sababu haujui, sababu ya ignorance. Ungejua, ungebaki mnyenyekevu na ungemuogopa Mungu. Kwa nini natafuta kusema hivi? Nitasema kuhusu maisha ya ndoa wala kuhusu mwanaume na mwanamke. Kuhusu uume, tuseme kwanza kwa wanaume, uume wala mtanichukulia wala tuseme sex ya wanaume. Nimefunuliwa mengi sana. Nimeonyeshwa mengi sana, tuseme karibuni kila aina ya mwanaume. Nimefunuliwa sana. Na sikufunuliwa katika ndoto, wala sikufunuliwa sababu nimefanya vitu vya hivyo, hapana. Lakini nimeviona fasi nyingi sana. Fasi nyingi sana. Niko najizuia kidogo, watu wasike sema semina semaka bya mkazi, hapana. Ndugu zangu, ukiwa mwanaume, unajiona uko mzima, ungali unatumika vizuri, ungali unaenda na mke wako vizuri, na kusi sana baki mwaminifu. Na umshukuru Mungu kama ungali unatumika sawa. Sababu, ndiyo kuna wamoja ambao wanapoona waliumbiwa vizuri, wangali wazima, wangali kabisa wanatumika sawa, wanajitoa katika njia zibaya za infidelite, kutokuwa uaminifu kwa ndoa zao, wanaanza kujienda katika njia za uzinzi na uasherati. Wamoja wanafanya hivyo kwa kuonesha ya kuwa kabisa nao ni wanaume, wamoja wanafanya hivyo. Na wamoja wanafika hata kiwango cha kuanza kutafuta madawa ya kurefusha wala ya kunenepesha. Yani wanajitahidi wafanye wapendavyo sababu ya kufurahisha mwili, sababu ya tamaa ya mwili. Wamoja wanaenda huku na huku sababu ya kiburi tu, kujionesha kama wao ni wanaume. Nilitafuta kuambia ndugu yangu mwanaume, kama uko mwa hizo njia, ogopa Mungu. Ogopa Mungu, sababu kuna fikaka wakati ambapo hicho chombo hakina tena kazi, hakiwezi tena kutumika. Utajaribu, utafanyaje, bata kufanyaje, lakini haitasimama. Haitasimama. Manere zinaharibika kabisa, zinazimia, hazina tena. Hata ukunye mara dawa haitafanya kitu. Ogopa Mungu. Mara utakutana mume na mke, tuseme wamekisha kukomaa, utaona wamoja wanakuambia eti basi alikuwa kazi ilishakaisha. Kweli maandiko nasema kweli, kila kitu na wakati wake. Batu kwambe Mireya kukwake tena gisi, haitumikake tena, ndio ilishakuwa hivi. Wamoja ishapotea kabisa, hauone tena kitu.
ni mwanaume lakini hauone tena karibuni kitu. Tuseme pale ni kwa wenye wamezeeka. Na kuna wengine ambao hawajazeeka bado, lakini sababu ya magonjwa, pamoja madiabeti, magonjwa fulani fulani, imetuma hiyo kitu haitumiki tena. Wamoja sababu wameingia katika njia ya uzinzi, wanajifanya kitendo cha ndoa wenyewe, ili wanasemaka kama ni masturbation, banakuwa wanajifanya wenyewe na mikono yao, ili nakuwa kinaingiza nguvu za giza ndani ya maisha ya mtu, na ile uume inakosa nguvu. Na kuna wengine ambao wameshambuliwa tu na nguvu za giza, zinabadestabilize tu, banafika biwango habana tena nguvu. Wengine manere zinaharibika. Maki sababu zinaweza kuwa nyingi tofauti. Ndio maana ninaambia watu tuombe Mungu, tuogope Mungu, tukimbilie ndani ya Yesu, sababu kudunia kuna vitu mingi, kuna mambo mengi ndugu zangu. Na kuna wamoja ambao hata wangali bado vijana, hawajazeeka, wangali kabisa wazuri. Utaona ni kijana mzuri, baba mzuri tu, mzuri hivi tu, lakini kumbe hakukwake tena kitu. Huzuni na pole kabisa. Tuseme ngambo ya wamama. Kuna wamama nao, yani wanaanzaka kuwa tu, hakukwake tena hata hiyo haja, hiyo kiu, yani banaanzaka kuwa tu. Yani mwanaume anafika na mwambie na kwa sababu vile iko na mkaza, hakuna tena maki, hakuna kitu, hakuna. Na kitu ambacho niliona wamoja wa mama, kwa mama ambao wamekutiwa na biko na makansa, tuseme kansa ya nani, ya uterus. Yani bandugu yangu, yani huku chini kumeoza kabisa. Siku moja nilimwambia Mungu, tusamee, tusaidie, tuepushe baba na hizi janga zenye ziko mdunia. Mwanadamu unajivuna sababu haujui. Unajivunia ulivyo na unajivunia hii mwili ya udongo sababu haujui benye biko huku nje. Huo mwili wako uko na uchezesha, kila mtu anaupitia. Sitasema vya magonjwa, vya maukimwi, vya nini vingine, magonjwa mbalimbali, lakini kuna wakati ambapo hiyo kitu, hiyo uke wako uko unajivunia, uko na expose, uko napatia kila anayepita. Kuna wakati ambapo haukwake na kazi. Mhubiri anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla hazijakaribia siku utakayosema sina furaha katika haya. Ndugu zangu, tuogope Mungu. Mungu atusaidie. Tuko tunamwomba tujalie neema, tusaidie baba. Ndugu zangu, mambo ni mazito. Yani ukianza oneshewa unasema, utaona wanaume wamoja make uchi wao haionekanaki tena, ilishaka poteza. Na wamoja wengi ambao ni makafiri, wamoja walio makafiri ya kuko maetnizi moya ambazo habo habakatake, habaendake kama yando, wanasema kama kwake circoncis ni makafiri, biko incirconcis ya kimwili. Yani kuko sama na kutona inabakia njo yongozi tu, ndani maki ishapotea. Na mengine sitayasema hapa. Kumbe yote ni ubatili, yote ni bure. Kama ungali na hiyo wakati, wewe na mke wako, maandiko yanasema mwimbo ulio bora, umfurahie mke wa ujana wako, unywe maji ya birika lako mwenyewe, usimujali na mwingine. Yani ni kado yenye Mungu anakupatia, muiprofite ninyi wawili. Muiprofite ninyi wawili na mchukuliane.
natafuta kumaliza. Hiyo vita ikija wakati uume hautumiki tena, binafikaka niliwaambia vinaweza kuwa na magonjwa mbalimbali, nguvu za giza, madhaifu fulani fulani. Kuna wamoja ambayo inafikaka sababu mara ya mchoko, sababu ya stress, binafika habitumiki tena, habitumiki. Lakini bile binapitaka ni vya muda. Kwa hiyo ni kuchukuliana, ndugu zangu, msikorogane ndani ya nyumba zenu, ndani ya couple yenu sababu ya hiyo probleme. Ujue kama dunia inapita, yote ni ubatili. Lakini kamata muda, kama wewe ni mama, ombea mume wako. Toa muda wa kumuombea, toa muda wa kumtia moyo. Unasema baba pole, binafi. Hata kama ulikuwa unasikia haja, lakini anatafuta na jaribu, habifaulu, usimudharau jameni. Usimudharau mama yangu, usimudharau dada yangu, usimudharau. Lakini muoneshe thamani yake. Anahitaji reconfort sababu naye haezi penda hiyo jambo ifike. Na kwanza wengi wanajionaka ovyo. Maki kama manume ya panje anyoroke, anajionaka ya kuwa hafai, hafai. Na waza wamoja wanaingiaka hata mudepression, wanaingiaka mubugonjwa. Yaani utaona hana furaha. Niliona mama moya alikia kaniambia eti, mama, miaka mbili hakukwake tena kitu, haiko rahisi kwangu. Lakini baba, nikamwambia kwanza mko na watoto ngapi? Akaniambia mko na watoto 8. Nikamwambia unaona, alikuwa anatumika. Lakini basi binafika umchukulie. Najua haiko rahisi. Utaniambia Mire uko nasema vile juu haiko we. Najua haiko rahisi, lakini ni kuchukuliana mizigo. Na kama mnajua gisi ya kujitunzisha, munenda tafuta, kuko ba sexologue, kuko watu banaweza bakatunza. Na kitu ya muhimu kwanza ni maombi. Munaomba Mungu. Na mjue kuwa maisha ya ndoa siyo ile njo base. Maisha ya ndoa haiko ile. Ile ni ça fait partie, ni mzuri na ni ya muhimu sana. Lakini haiko ile tu njo inatia maisha ya ndoa. Juu ninatafuta kuambia kwa kuna kuwa wakati ambapo ile kitu haikuwake tena. Makupuli ya mingi tunaona machumba yabo biko vitanda viwili. Makitamaa haikuwake tena, bakwake hata tena. Bamoja wanaanza tu kusalimiana, banagusana nini. Hata kama tunaonaka bamoja biko nafaa vyao haikuwake tena, ni vya hivyo tu. Hivyo ni vya muda, ni vya kupita. Na we mume, usikuwa najiona, naonaka shida sana ni kwa wanaume. Ni kwa wanaume kabisa. Shida wanaume wamoja ndio wanakuwaka sana. Unaona ile kitu kifika na kwa baridi. Maki bamwe banakuwa hivyo, banakuwa baridi, banajifunga tusa. Ndio vile ndugu zangu nilisikia roho inanituma kuwaambia, wakati ungali mzima, ogopa Mungu. Wakati wewe na mume na mke mnapata shida hiyo, mchukuliane, muhimizane. Wakati hiyo kitu inafika, mkijua gisi ya kupata suluhisho, mnatafuta suluhisho. Lakini tufanye angalisho kwanza, na tafuta madawa hapa na hapa. Wale wamoja tunasema natafuta madawa ya kunenepesha, ya kurefusha, hivi na vile vyote vinakuwa mara na hasara. Na waza Mungu alikupa kitu ili upate kutosheka na hiyo kitu ulicho nayo. Haiko mzuri kwanza na kuna tafuta kunyorosha no, haina mzuri. Mimi kama vile mjilisti nilitamani kuwahimiza. Watu wanaweza kujiuliza, hayo mambo yote unajuaje? Uleonaka? Na waambie mimi nimekwisha ona karibuni kila sort. Na nimeiona na macho yangu, nimeiona mwenyewe, niko shahidi. Na Mungu anajua namna gani nimeona hiyo. Sio kwamba nimekuwa katika mambo ya kufanya vitu kama hivyo, hapana. Lakini Mungu kuna nifunulia vitu mingi tena mingi, ndugu zangu. Ndio vile mama zangu,
Baba zangu, ninawasihi kwa huruma za Mungu, ndoa zetu tuogope Mungu katika maisha ya ndoa. Tufanye angalisho kwenda huku na huku. Watu wengi wanatumia nguvu za giza. Ya mbele sijamaliza. Kuna mtu mmoja alikuja akaniambia eti mama Mireye, mimi mume wangu kama iko kwangu, ile kitu haisimamaki tena. Miaka kama ngapi hizi haisimamaki tena, lakini kubibi yake wa pili iko nazaa. Sasa sielewi. Akaniambia tena kuko mtu mwema aliniambia namna gani ya kufanya kusudi mume wako kama natokaka nje sana nenda kule kusikwe kitu, kusikwe reaction. Na ni ba mama ba Kristo ndio biko naambiana ile mashauri na gisi banafanyaka, maarifa banafanyaka, gisi banaume mfanya angalisho, msiku mnaenda kila fasi. Banaume tuogope Mungu, tafadhali tuogope Mungu. Mnaenda kila fasi kisha mnaletea hasara wake zenu. Mnaleta hata banamuke nabo ni hivyo. Mnaenda huku na huku mnaleta hasara na magonjwa sio kuwa na tiba. Tafadhali na waomba Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki, Mungu awashindie na Mungu awajalie. Mjue ya kuwa kila kitu kina wakati wake. Na wakati wa kutokufanya tena hicho kitu ikifika, tubakie katika hali tu ya upendo na tuendelee kumpenda Mungu na kumuogopa Mungu. Mungu awabariki na Mungu awasaidie, atusaidie sisi sote katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.